Y awo, Cadochi Kock cu deporte. E minister di Relacionnan Exterior di Rusia, Sergej Lavrov, kier un declaracion di WADA cu e Comision Mundial Antidoping pakico meldonium no por wordo usa mas pa deportistanan. Despues cu pa hopi aña deportistanan, hendenan cu problema di curason, tabata us'e. Y di repente ta bira prohibi. Rusia ta spera contestanan profesional riba e preguntanan profesional, segun e minister. Y na International School tambe tin scol di karate ta practica. Scol di karate pa direccion di Sensei Gisela Losada a move y awor ta train na International School. E hoben Sampai Nicole Dijkhoff a cuminsa train pa direccion di Sensei Gisela Losada cu edad di 6 aña. Y awor ta esun cu ta yuda Gisela den training di muchanan. Nicole tin faha bruin y aña aki lo bay pasa su examen pa faha preto. Di chikito mi tabata cu Sensei Gisela. Algun biaha nan tin sensei nan di otro pais nan tambe train nos, algun biaha Sensei Bobo tambe train nos. Pero no, henter ora Sensei Gisela. Gisela tabata bisa, esun cu pone bo den karate y e top no. Si. Awor bo a move aki nan pa International School, con ta mira aki nan? Polo kinanan amazing. Paso antes nos floor nan no tabata bon, nos tabata keha hopi, anto nan no tabata cambia cos, paso nos baño no tabata wordo limpia ni nada, pero awor aki nos tin floor di palo, nos tin spiel, nos tin airco, nos tin un veld grandi pa train, pa warm up, dus esaki ta hopi bon, ta gewoon amazing. Y nos papia di grupo mes cu ta train, toch, no ta facil pa traha mucho no? No, ta fastidioso, pero ora nan ta chikito, paso nan no kier, nan kier hunga, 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 dus bo mester busca bon manera di train cu nan ta gusta pa nan haci. E ta tuma tempo y pasenshi. Bo ta bay bon cu nan te awor aki? Si, well, pa mi ta haya cu si, mi ta kere nan ta gusta, mi no sa, mi ta puntra nan asina. E combinacion Gisela cu bo traha, ta bayendo bon si? Si, tin otro, si tin otro senpai nan tambe tambe yuda, no, e ta bay, e ta bay. Aki na International School, e les nan keda mescos, e horario nan, e dia nan pa siman? Si, nos ta train di 5:45 pa 6:45 e muchanan. Despues e muchanan grandi mes, 7:30 pa 9 or. Aki nan bo keda aki na na International School. Si, dos biaha, tres biaha pa siman. Si. Pa bo, un satisfaccion bo traha cu muchanan, despues cu bo mes a cuminsa di chikito? Si, well, paso mi ta den hinca den hopi otro cosnan, dus e tempo ta mane chikito, pero mi ta bay, e ta logra, e ta bay. Bo ta bay pento, bo ta sigui Si, yuda. Si, mi gusta. Pronto nos mira cu faha preto? Si, aki.